Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru. Kiăng tui duah tơlơi mluk tơ ñu pô đôč, tơlơi hrăm ñu pô ƀu hmâo ôh. Yua anŭn lu mơta ră anai wơ̆t kơ kâo pô hơnai tui ih ƀuh tui ih thâo laih, tui lĕ lơ 15, ih thâo ih. Tơlơi rŭng anih lŏn tăp ngư. Yua hơget lĕ lơ 15 ñu ƀu rŭng ôh. Ih thâo mơ̆ lĕ tui kâo ƀuh anai hŏ wa ñu. Kâo ruai biă. Tui kâo dŏ dlăng hơdră anŭn lĕ. Kơnuk kơna jing, pơčŭt kiăng hmâo tơlơi rŭng anai. Ană ƀôn sang kơ thâo bruă ôh. Ih thâo mơ̆ ană ƀôn sang kơ thâo bruă. Ñu thâo laih ană ƀôn sang arăng pơtrŭn kiăng ur lơ 15 ñu ƀu ur. Ană ƀôn sang ƀu pơ̆k ôh. Sĭt ngă ñu mă, ñu ngă mă ih krač kơ. Ñu kiăng ană ƀôn sang rŭng mơ̆, samơ̆ ană ƀôn sang ƀu rŭng ôh. Ñu mă ană ƀôn sang, ñu mă ia sŏ tơ ih lĕ anŭn. Tơ ană ƀôn. Ñu nao pơtuh pơ plơi kơ yơh. Ƀu ană ƀôn sang ƀu rŭng yơh. Anŭn lah. Anai mưu kế, anŭn lĕ mưu kế cộng sản, ñu kiăng ană ƀôn sang ta rŭng, anŭn kah ñu hmâo mă čăm mă mơji. Yua lĕ. Pơtô ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Kâo ƀuh msĕ si ih ƀuh mơ̆n, msĕ si ih laĭ mrâo anai, anŭn hrơi 15. Ƀiădah mơ̆ yua ƀuh. Snăn kơ yua klei anăn mơ̆ truh ôh, anăn cộng sản ngă msĕ si ih laĭ. Tŭ yua kơ ƀuh čŏk, tŭ dŏ ră klei. Ƀuôn sang ta rŭng yơh, ñu ƀuh klei anăn. Leh klei anăn, ñu laĭ, msĕ si dŏ klei rŭng anăn yơh. Ñu čang krư̆, ñu čang bi mdjiê. Ih ƀuh yơh, anăn ñu čang bi mâo mă. Pơ ñu ngă lĕ kơ krĕč gơ̆ kơ đê gơ̆, msĕ si bắt cóc gơ̆. Anăn hmâo sơ̆. Kâo laĭ. Kơ đê gơ̆ nao lĕ, nao ƀuôn tăng, nao ta sang yang gơ̆, nao čưm. Nao si ñĕk, wĭt anăn bắt cóc gơ̆ ti lăn. Msĕ bắt cóc gơ̆ thành trường mă. Lĕ bắt cóc gơ̆ lĕ, lĕ dah, gơ̆ lĕ vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự, tội phá hoại chính sách đoàn kết. Mă krư̆ yơh, người này là lệnh giam 4 tháng, người này krư̆ là. Tơ kâo mơ̆ yơh, bi dŏ tội phá hoại chính sách đoàn kết anăn lĕ, jing ñu krư̆ dơ̆ng mơ̆ng 14 thŭn ta dưi khung, trên khung lĕ 20 năm, ƀuh yơh. Yua ngă ñu msĕ snăn ñu čang mă krư̆ krĕč gơ̆, snăn mơ̆ dŏ ƀuôn sang ta người này. Ñu ƀuh leh dah anăn ñu bi rŭng, prĕč gơ̆ rŭng, ƀu dưi ôh ñu mă krư̆ yơh. Snăn ñu čang tŏ kơ bruă dŏ kơđi dŏ tơlơi anăn, ƀiădah yơh ôh. Snăn, anăn jing âm mưu Yuăn, mưu kế Yuăn, bi rai drei. Yơh, yơh. Snăn wa. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, ta plơi pla ta ră anai ta ƀuh lu yơh, tơlơi rơngot. Ană ƀuôn sang ta hmâo mơneč ôh. Tui ih, tui kâo ta hmư̆ mơ̆ ta hĭ lĕ mơ̆ yơh, ta pơtă ƀơi met wa khua mơtuan ta, ih anăm nao ôh, anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Ƀuh hiư̆m pă, kơnuk kơna cộng sản anai čơluh hruh hĭ ta mĭn jing, anai tuh ia jah mơ̆ng ƀôn, či kơ tih tip. Či tih čuă čuă. Mơ̆ng anŭn anai ană ƀuôn sang ta hiăp đĭ ñu čăm piêng yơh mơ̆n tlam anai. Kâo ƀuh ră anai kâo rơngot mă ruă pran jua lah. Ih lăng mă kơ trang kâo anai kâo đăng đĭ anŭn, tŏk tŭl anai čăm piêng kơ lah. Ană ƀuôn sang čŏk hia nanao yơh ră anai. Lăm lơ 4 mông kơ anai. Anai lơ 21 anai. Sơnŭk kơ lĕ sĭt ngă lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi hơdip kơ ta anai hiư̆m pă ñu čang ngă. Tơdah ƀu hmâo ih, ƀu hmâo kâo, ƀu hmâo met wa khua mơtuan ta pơkơdơ̆ng ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Ñu huă pih tăm ñu Yuăn pia tiêu diệt sạch tăm yơh. Ih thâo ñu kĕp tội ană ƀuôn sang ta, chống phá ñu yơh. Chống người thi hành công vụ ñu pia. Ƀơi lŏn ta lĕ chống người thi hành công vụ dơ̆ng. Chống người thi hành công vụ čang jơgal ñu. Ƀôdah gơ̆ mơ̆ čŭk ñu čah hĭ ñu nao tŏk plŏk eh plŏk iĕm ñu. Gơ̆ ƀu laĭ kơ ñu čăm biêng kơ ta lĕ. Ti mơ̆ng anai yơh. Anŭn ta ruă pran jua pơmă wơ̆t ñu, wơ̆t ñu, čun tla lăng, anŭn ta kâo ih lĕ wơ̆t kơ abih bang ƀing tơpul ta tŭ, ta čăt thai, brơi ñu hmâo kŏ tlô tơlơi pơmĭn biă, wơ̆t met wa khua mơtuan, čăt ngao đĭ. Brơi khĭn hiăp đĭ ta ƀu dưi djru kơt ôh ană ƀuôn sang ta. Samơ̆ ta dưi djru mơ̆ng tơlơi pơhiăp ta anai yơh. Brơi ta ră ƀar mơnuih lŏn ala anai. Hmư̆ thâo. Pă brơi ană ƀuôn sang ta, pơdah brơi anih ƀuôn gum. Hơnai arăng tơña ih lĕ ñu lĕ kơ ta anai ñu mưč kơ ta lah. Ƀing ih liu quốc tế, quốc tế, pă quốc tế. Anŭn yơh kâo giải thích kơ ñu anai, ană ƀuôn sang ta. Ih ƀu thâo hă quốc tế, hlơi quốc tế. Ta pô lĕ quốc tế lah. Hmâo arăng ôh. Ƀu djơ̆ anai dŏ ta tlŭ pơ Mi ôh, dŏ văn phòng arăng quốc tế. Ih ngă bruă hăng tơlơi gêh găl. Arăng yap ih quốc tế yơh. Ih dưi pơdah bruă. Ta jing tay sai kơ bruă ƀuôn hơgŭm. Tơdah ƀu hmâo ta kơ Liên Hợp Quốc ñu ƀuh mơ̆ hă. Tui ta nao ngày 19 tơm dih lah. Tơdah ƀu hmâo ih nao văn phòng quốc tế dih, văn phòng UNHCR dih. Arăng thâo mơ̆ mă sa kơ đường Văn Thái anŭn. Thế giới ƀu thâo ôh. Ƀu thâo ôh, jing ta pô yơh mơnuih mă bruă quốc tế, ta nao ƀơi anŭn, arăng ƀuh anŭn, arăng thâo ôh, ƀing anai pơdah. Jing ta yơh, Mơnuih quốc tế. Tui anŭn. Drơi yơh quốc tế, anŭn yơh. Yơh, ñu pơpă quốc tế, dŏ tơlơi blŭ ñu anŭn, drơi ƀuh, ñu čăp lăng đôč, ñu mơ̆ ngă ôh. Drơi ƀuh lĕ kơ tui. Jih jang ñu nao tơ Mi, ñu nao ti Prăng tui mơ̆, ñu wĭt ti tluôn. Drơi ñu wĭt, ñu čang wĭt, ñu čang snăk yơh. Ñu nao bi rŭng đôč, ñu nao ƀơ̆ng đôč, ih kăp ngă, ñu kăp mưč, drơi ƀuh lĕ, kâo kăp blŭ ñu lĕ ih luar. Mă sơ̆n blŭ ñu lĕ ih luar, ñu blŭ ñu ƀuh. Ñu kăp bi luar ih đôč, anai gơ̆ soh. Tơdah ih soh, ñu ih soh anŭn. Ñu blŭ kơ sĕ sĕ kơ cộng sản tŭ juă kơ gơ̆ jăk mă mơ̆. Ñu bi luar ih, ñu blŭ ih, bi rai ih, anŭn mơ̆ mơ̆ bruă ôh. Mơ̆ bruă ôh. Snăn mơ̆ dŏ ih laĭ. Pơpă quốc tế ñu laĭ. Drơi anai yơh quốc tế, sĕ anai kơ tui. Tơdah ih mơ̆ ur ôh. Thế giới không biết đến. UN, dŏ UNHCR không biết đến. Lĕ ih ur, ñu biết đến, bắt đầu ñu ngă bruă sĭ ƀô̆. Snăn ñu biă bộ đặc nhiệm Thái Lan vào cuộc, ih ƀuh yơh. Ngày 20, snăn buổi này, ih ƀuh yơh. Snăn ƀô̆, snăn ñu định vị, ti anôk ih kơi anôk đường nào, djai teh gơ̆ đĭ, hơdôm čô ăt tai, ăt djai, lĕ hơdôm čô djai, dŏ thuốc gây mê, ngă ngă kơ gơ̆, ih ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Jih jang lĕ arăng srăng triệu tập kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ djơ̆ lŏ biă kơ Liên Hiệp Quốc tăm triệu tập kơ lăng ôh. Anŭn yơh. Sĕ snăn. Sĕ snăn hoàng gia Thái Lan ñu kăn tŭ lĕ. Yua anŭn, jing tơdah ñu mơ̆ ngă ôh hĭ ti ƀuh anai, jing lĕ kơ ñu yơh. Soh tơlơi phiăn. Ñu mơ̆ djơ̆. Bắt buộc ñu phải ngă hĭ ti. Lĕ ñu ngă hĭ ti, wăt Liên Hiệp Quốc ngă hĭ mă. Kơi arăng thách đường ñu srăng ba wĭt kơ tơlơi. Sĕ snăn. Ñu mơ̆ mơ̆ ba wĭt, ñu pia pia tơlơi Liên Hiệp Quốc, mơ̆ mơ̆ ôh ti. Kơ jih jang khăm phục, khăm, ih ƀuh, vâng phục ñu, tŭ ư kơ ñu. Bi dah cộng sản lĕ, anŭn drơi lăng. Tơ anăp anai, sĕ snăn ba ñu. Arăng srăng lĕ. Yua mơsĕ anŭn wa ñu, kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lu mơnuih. Thâo ƀah lĕ krŭ đôč, samơ̆ thâo mưč kơ ƀuh. Wăt Yuan kơ kaĭ mơ̆, wăt Yuan kơ kaĭ mơ̆. Ñu thâo ƀơ̆ng djơ̆ prăk Yuan, ñu dŏ ƀơi Yuan dih, ñu dŏ Việt Nam ƀơ̆ng prăk Yuan anai. Ñu dŏ pơ anai anŭn ƀơ̆ng prăk Yuan mơ̆ ñu ƀơ̆ng. Ñu pơjing ta dơ̆ng lĕ ñu. Ta lĕ, mui ta lĕ. Mui ta lĕ. Lui lăng, lui lăng, lui lăng. Nao Mi, nao Mi, ñu kăp ngă snăn mă arăng ba wĭt yơh lĕ. Lui, lui nao, lui nao ba wĭt. Yua anŭn anai lu ayŏng adơi ta ñu lĕ kơ anai wa ñu. Ñu lĕ ƀuh mă lư, ih nao ƀuh ôh ayŏng adơi ta plơi pla ană Jrai pê ta ngot ñu lĕ. Ră ñi kơ Yuan yơh. Pơ ta ră ñi kơ Yuan mơ̆ ñu kiăng tah tlôn tah mrăm ih lĕ, hiư̆m pă ih pơjing ñu anŭn. Lah. Anŭn lah. Ih ƀuh yơh. Ih kăp ñi kơ Yuan, kăp ñi cộng sản, kăp ñi tơrŏng lĕ, kăp ñi kơ lĕ, kăp ñi. Kăp ñi kơ mă lah. Pơ ih pơjing kơ ñu, ñu tơ kơ tưn lĕ. Ih ngă ñu anŭn lĕ čang ih ngă cộng sản ƀuh yơh. Ih mui sa. Yơh lĕ ƀuh yơh. Ủng hộ ih dŏ lĕ. Kâo ủng hộ lui mă. Anŭn anai kâo pơhmutu ñu anai lah. Kâo pơhmutu ñu wa ñu. Kâo lĕ anai pơhmutu ih kiăng yua pơdai, kiăng pia pil wĭt pơdai ih pơ ƀôn pơ amăng pơdai hơjai ih anai yơh. Yuan lĕ amăng khô ih lah. Amăng hơjai ih, samơ̆ amăng hơjai ih hmâo pơdai sŏ, pơdai ƀu siam, pơdai brŭ anai, ƀu ih kih hlâo. Anŭn kơ ih pia wĭt jeh brâo, čăk, jeh sŏ ih tŭ hĭ ñu jai, čuh hĭ ñu. Ta kơ kaĭ mơ̆n lah. Ayŏng adơi hlơi ñu ƀu thâo hluh anai, mưh ƀu thâo phô ngă bruă kơ Yuan, asâo Yuan anai, ƀing ñu ih khŏm ñi kơ ñu. Dah ih hmâo tơlơi dưi ih khŏm nao čăm ñu. Anŭn kah, ñu thâo krăn kơ bruă ñu ngă soh. Tơdah ih ƀu čăm, ih ƀu thâo hil kơ ñu lĕ ñu ngă, ñu bơni mơai ñu lĕ bruă kâo ngă kơ tơ̆n kâo djơ̆ lĕ kâo anai. Hmâo phu hlơi ôh khĭn lĕ kâo ñu laĭ, ih ƀuh yơh. Yua ta khăp kơ ñu yơh, ta ñi kơ ñu, lĕ kơ ñu, pơtô kơ ñu. Tơdah ih ƀu khăp kơ ñu, ih lui anŭn, tơdơi arăng pơdjai ñu lah. Ta mơ̆ ngă kơ ñu ta. Ană biă ñu pô, pơdjai ñu pô. Ƀu djơ̆ ih dŏ pơ Yuan ih, Yuan pơdjai ih. Ană biă ta dŏ pơ Thái anai lah, ñu ană biă ñu ƀuh bruă ñu ngă anai, ñu mă kơ anai ƀu thâo krŭ anai, pơdjai kơ rơdăng anai. Kơ ñu hră mơar ñu ƀu thâo đĭ. Anai yơh. 10 thŭn dŏ pơ Thái, 10 thŭn dŏ pơ anai kơ ană ñu dơ̆ng ih, tơklaih ñu dơ̆ng, pơdjai ñu dơ̆ng anai yơh. Anŭn kâo ƀuh lah. Ta anăm pơmĭn ča ôh, kơ ană mĕt wa, ayŏng adơi, hlơi kơ thâo ngă lĕ kơ ngă. Hlơi kơ thâo yet lĕ, thâo tĕ ta ƀu thâo yet lĕ, dŏ kriêp, huă sai pĕt đih tui, weng bơnê đôč yơh, tơ ƀing thâo. Anăm yơh mơ̆n ôh. Ñu ăl lah, ñu ăl kơ ñi ƀu lah, ñu ăl lah, ñu ƀu anŭn, ƀu anai, ƀu anŭn, ƀu anŭn sĕ si dŏ kơ tơi mă ñu lah, dŏ anai, dŏ kriêp yơh. Čang dŏ ôh, či čang ôh, thâo kâo ôh yơh, sĕ lah. Pơkŏn lăng tăng ti lĕ ih dŏ lĕ kâo ngă mă ai yơh lĕ wa ñu lĕ. Sơnti mơ̆ jing. Anŭn rơkâo ngă ti ka jing jang lĕ. Ka ngă hăng ti, ñu ka ngă hăng Yuan, ngă hăng Trung, ngă hăng Lào. Ngă mă dăng pô, pi kŏ, pi tlŏ, mă pi mui, mă dăng pô lĕ. Ơ, ƀuh yơh, anŭn gơ̆ ƀuh lĕ ti ôh, tơm. Ƀing ñu kơ ñu mŭk siam ôh ñu hrơi anai, kơ Yuan ƀing djai anai, kơ Yuan mă lăp djai kơ ñu anai. Ƀiădah lŏ ngă ƀăng kăp đôč, sĕ snăn. Mơi ƀing ta đôč, mơ̆ bruă Yuan či plai. Snăn, tơlơi ƀuh, mơ̆ ok. Bơni ih lu wa ñu anai, abih mông laih, hmâo 20 mơnit, hmâo mơnit mông ayŏng adơi ta ruă ruê lu hloh dơ̆ng Dega News kâo bơni abih bang hŏ. Ayŏng adơi anăm ih lăng dŏ ayŏng adơi kơ mơi yơh tlê anai, ih thač anai, mơ̆ laih, yơh tlê anai.